Wazag fourre son os dans un trou salpêtré du mur. Il se redresse et suit ses mains à ses hanches. Les femmes errent sur le goudron. Wazag s'approche, il appuie son ventre bondé à la clé, faufile son membre entre deux tiges de roseau, halète. Les femmes se détournent. L'une d'elles, tête rasée, dévoilée, joue rosée au henné, ses seins noirs collés au haut de la gandoura échancrée, se jette contre la clé, courbée, le poil scintillant sous l'aisselle, empoigne son ballot d'orge appuyé à la clé. Wazag l'enserre entre ses bras, la tire contre son corps à mi-hauteur caché par la clé. Son sexe grossissant coupé entre les tiges, il baise à pleine bouche les lèvres, les oreilles, le cou, les seins de la fille rasée, laquelle, prise à la taille, se débat, crache, creuse le sable avec ses orteils, recourbe le haut des tiges acérées sur le ventre gavé de Wazag. Les autres femmes assises sur le sable alanguies s'y renversent sur le côté. Leur croupe s'arrondit sous la robe noire, accoudées au sable, leurs joues plissées par le poing, elles se versent du sable sur leurs seins découverts. Dans les arbres, les épines sous le vent percent les fleurs. Wazag geint. Son sexe enserré rougeoie, ses mains saccadées caressent les reins de la fille rasée, laquelle ondule contre la clé. Wazag, sa tête enfouie dans les seins, râle. La fille rasée appuie son menton sur la nuque de Wazag, la frotte, ses mains frôlant les hanches du putain, glissant contre la clé, ses doigts pincent sa gandoura, la retrousse. Les veines palpitent à son crâne, ses mains, coudes serrant aux hanches la gandoura retroussée, écartent les tiges. Le sexe de Wazag se rétracte dans la toison. Les mains de la fille rasée relâchent les tiges, repoussent le ventre de Wazag, détachent ses bras de la taille. Wazag se hisse sur ses talons, front buté au sein frémissant. Son sexe ramolli s'ouvre violacé sur le haut des tiges, grossit vers le bas-ventre découvert de la femme, laquelle, son crâne mauve luisant dans les rayons, recule, la chevelure poisseuse de Wazag glissant sur l'échancrure de sa gandoura. Wazag, boucle collée à son front par la sueur, renifle, tête baissée, détend ses jambes, repose ses talons sur le sable, croise ses cuisses sur son membre endolori. La femme empoigne son ballot, s'échappe, l'orge verte flottant en arrière de son crâne. Wazag élève une jambe par-dessus la clé, ses boules découvertes scintillent, rosées. Les femmes retroussent, ensommeillées, la gandoura sur leurs genoux. Wazag enjambe la clé, appuie ses fesses aux tiges. Les femmes soufflent, retroussant leurs lèvres ocre, butent leur front au-dessus du sable. Wazag s'avance. Le sable soulevé se colle à ses jarrets. Son sexe darde. Il s'approche, s'accroupit devant les femmes. Son sexe grossit le long de sa jambe repliée. Les narines des femmes s'ouvrent au parfum. Wazag s'agenouille, s'accoude au sable, bute son front bouclé au front des femmes, élève sa jambe par-dessus la croupe d'une femme dont les bracelets sonnent. La femme lui prend le genou, caresse la cuisse bouclée. La jambe du putain se pose sur sa croupe, le pied fouille à travers l'étoffe noire surchauffée, la fente des fesses. Les seins de la femme, gonflés, sortent du décolleté. Sa main, mauve sur le dessus, ocre au-dessous, remonte le long de la cuisse de Wazag jusqu'au fouillis de longs poils souples lustrés où se perd le duvet bouclé de la cuisse. Son pouce, ongle rose criblé, appuie sur l'aine, se faufile le long de l'attache de la cuisse, racle la sueur mêlée de foutre, de foin, de cambouis, de sucre, de dattes, de merde. Wazag jette sa bouche sur les lèvres de la femme, rapproche son ventre du sien, son autre genou creusant le sable, ses coudes vibrant dans le sable, la jeune femme au crâne rasé appuyée contre l'arbre épineux, son ballot d'orge verte déposé sur le cœur du tronc, courbe une branche vers sa bouche, joues gonflées, ses lèvres sucent les fleurs jaunes, ses yeux fixent au travers des bras entrelacés des femmes, le grossissement saccadé du sexe de Wazag, le surgissement de la sueur sur le coccyx du putain, ses lèvres palpitent, ses narines aspirent le pollen sucré, ses tétons dilatés se décollent de l'étoffe, sa main libre les caresse, sa croupe s'arrondit contre l'écorce, ses jarrets talons soulevés raclent le tronc, le vent porte les oiseaux, salis aux poubelles vers les hautes enclaves du sable. Détachant du berger, se redresse, s'adosse, debout contre la porte rabattue. Le soldat casqué, accroupi contre le dépôt d'essence, chie dans le sable, yeux clos. Haine, bas-ventre, haut des cuisses, moulu, sexe broyé, devant le lieu où ils enfouissent leur déjection.
Les doigts souillés des soldats ont moulé dans le sable le corps d'une grande femme couchée, sur le ventre de quoi les poutres sèches superposées. Hamza enfonce le sifflet de la flûte entre les lèvres du berger, introduit, jambes raidies, son sexe encore ramolli dans l'extrémité évasée de l'instrument. La laine attiédie du berger, comprimée dans le tuyau, émeut le sexe de Hamza, le durcit. Hamza le branle, la flûte siffle, le foutre jaillit, noyant la tripe. Le berger aspire la giclée qui ruisselle dans le tuyau secoué, son sexe asséché. Hamza abandonne le berger, lequel, relevé, nettoie ses haillons. De le foin, à l'emplacement de la foutrée, les haillons arrachés à ses reins, à ses fesses, dans l'enculage, gisent, englués parmi les gerbes enfoutrées. Hamza, son jumeau, bondissant, empoignant le garçon aux épaules, le pousse dehors, leurs poings serrés glissant sur le fessier luisant de foutre de pu. Au barbelé, il couche l'adolescent sur le sable. Lui, tenant chacun une oreille, ils s'accroupissent, chient de part d'autre, de la tête verrouillée. Au cirque, ils le jettent, tout ensablé, au pied du nomade, lequel, déchirant entre ses dents le lézard rôti, le voile qui bride ses lèvres souillées de cendres de graisse, enfourne la queue, les pattes dans la bouche du berger. Hamza, courant, revient au camp, traverse la chambrée, bondée de corps effervencés, nus, demi-nus, assoupis, à l'écart des cloisons incandescentes, ouvre son sac, il prend un vaporisateur de Cologne, qu'il faut dans sa poche, recourt à longues enjambées, recourt vers le cirque. Le nomade, son lézard dévoré, essuie ses lèvres avec le pan d'un lambeau de voile répandu sur la poitrine du berger, lequel, assis entre les cuisses du nomade, croque les écailles de la queue, les griffes, sa langue sortant, épaisse contre ses mains, pour lécher les doigts graisseux du nomade. Hamza s'accroupit, vaporise, haletant, entre les cuisses du berger, le lambeau qui gaine la masse sexuelle. Le berger, sursautant, plaque ses mains sur son amas sexuel. Le nomade arrache le vaporisateur aux mains d'Hamza, caresse le flacon bleu, la poire grise, vaporise le crâne du berger pressé contre sa poitrine, et pose ses lèvres bridées par le voile sur le crâne parfumé. Dans le lambeau, le sexe du berger tressaute, se tend. Le nomade y met la main, les abcès crèvent dans le durcissement. Le berger relève sa tête retournée, avance sa bouche vers les lèvres bridées du nomade, lequel, rejetant sa tête en arrière, resserre ses doigts sur le sexe durci du berger. À travers le lambeau, ses doigts descendent sur le versant de la cuisse. Au contact de laine suintante, se rétractent. Les jumeaux, ventre bridé, gorge nauséeuse, cul sexe suintant, s'écartent. Le regard de leur tête retourné sur le haut de leur corps, arrêté, fumant au bord du cirque, perce, à travers la brume d'incandescence, les yeux or piqués de sang du berger barbouillé. Au mouvement de ses lèvres enrobant, suçant, la tête calcinée du lézard, leur sexe se tend sous le short. Au barbelé, réaccroupi, il rechit sur l'empreinte, dans le sable, du corps traîné de l'adolescent. Adossé au portail de camp, face au bassin, le jeune nomade tient par l'épaule sans la clé. Les jumeaux, la merde graissant leurs fesses frottées, foulent le sable. Le nomade se baisse, visage bridé, saisit la jambe de l'adolescent, caresse les blessures, relève la jambe dénudée, souffle sur le talon ensanglanté, relâche la jambe, se place devant l'adolescent, jette sa longue main lisse entre les cuisses, écarte du poing, le lambeau cache-sexe, empoigne la masse sexuelle engommée, le rabat sur le ventre, ses ongles frôlent les membres écorchés. Le berger laisse sa cuisse écartée, ses yeux roulent sous ses paupières verrouillées. Hamza dégrave son short, rabat un pan sur sa cuisse. Le nomade pose le pouce sur une médaille d'alphabétisation épinglée au revers du tissu. Hamza la dégrafe, la met dans le poing. Le nomade l'agrafe au voile qui bride ses yeux. Il pousse le berger hors du camp. Hamza, son jumeau, épaules jointes, s'accroupissent, boivent à longs traits au baquet, arrosent d'eau rouge leur corps tout entier avec le tuyau tenu au poing, redressé, ruisselant. Ils se jettent l'un contre l'autre, s'étreignent, tombent, se roulent dans le sable, s'apesantissent, écrasent l'un contre l'autre leur sexe tendu, se mordent au front, rampent, accolés, le sable recouvrant leurs épaules nues, leur tête secouée dans le baiser, crâne, oreille, gorge sacrifiée, nuque marquée par les mailles d'Armac. Les poings d'Hamza creusent le sable sous le ventre, s'enfoncent dans le short comblé de sable de son genou. Assa sort de la chambrée, nu, recasqué. Ses pieds mauves broient le sable ardent. Le sable est accroché aux traînées de foutre sur ses cuisses, de merde sur le gras des fesses. Derrière lui se pressent tous les autres soldats, sexe dardé, nus, dardés sous le short, dardés sous le slip. Ils lui tiennent le gras des fesses. Le nomade et le berger, pressés contre les chameaux, s'éloignent, courbés sous le vent. Le nomade, sa médaille étincelant sur le voile entre ses deux yeux,
vaporisant le crâne, les cuisses, les fesses de l'adolescent, que le vent dénude à chaque rafale. Le maître de foutré, redressé au bord du lit, le foutre sec pétillant sur sa peau bridée, foule du pied les vêtements de Rémissa, faufile le pouce de son pied soulevé à travers la déchirure du jean, sur le bord extérieur de la poche arrière, appuie ses orteils sur la couture de l'entrejambe, cueille le slip collé au jean, sur le bout de son pied, le sort du jean. Il élève sa jambe, saisit le slip dans son poing, cependant que Rémissa, geignant, sa gorge gronde, ses lèvres relâchent un peu d'écume sur le drap. Resserre, endormi, ses fesses sur la clé, le maître de foutré enfile le slip du garçon. L'ourlet du slip baigne dans les sécrétions de la tache de la cuisse. Le maître de foutré écrase son sexe tendu contre sa cuisse. Le coton prend l'humidité de son amas sexuel augmenté, quand, rein cambré, doigts déliés sur les hanches, il scrute, alterné, le plat des fesses de Rémissa, sa joue lisse, rosée, son sexe blanc recourbé sur le coton. Éperonnant le slip, il se rapproche du lit, se penche sur Rémissa, projette la chaleur de ses cuisses sur le corps nu. Sa main allégée tourne la clé dans le cul du garçon, lequel, sursautant, sa hanche heurtant le sexe surtendu du maître de foutré, se renverse sur le dos. Élève, joue barrée d'écume, son genou vers le sexe du maître de foutré. Le genou touche les boules sécrétives sorties du slip étayé. Le rire éclatant secoue le torse du garçon, lequel, ses yeux, enfouis dans les joues plissées par le rire, fixant ceux, obliques sous l'auvent des cils du maître de foutré, retire la clé de sous son amas sexuel. Le maître de foutré se penche, il s'accroupit. Sa bouche avancée à l'évo du ventre de Rémissa. Le garçon délie ses doigts sur les lèvres du maître de foutré. Son rire tremblé, le souffle du maître de foutré baigne sa hanche, le versant de son ventre. Libère les gouttelettes au bout de son sexe, d'urine retenue depuis l'enculage du maître de foutré pendant le sommeil. Les gouttelettes roulent sur les versants duvetés de sa cuisse. Le maître de foutré, passant son bras sous les épaules baignées de sueur dans le drap, se redresse. Il soulève Rémissa en serrant dans son poing son amas sexuel encore muant. Le maître de foutré, étreignant de dos le garçon, le pousse le long du lit embaumé jusqu'à la fenêtre. D'une main, il fait glisser le slip sur ses cuisses. De l'autre, il enveloppe la main du garçon, celle-ci tenant le sexe gonflé du rire. Dans le même temps que Rémissa, sur une pression des doigts du maître de foutré sur sa main, relâche l'étreinte de sa vessie. Le maître de foutré faufile son sexe dardé entre les fesses du garçon. Urine, foutre jaillissent. Tous les muscles des jambes accolés se détendent. Le maître de foutré jette sa bouche dans les cheveux bouffants de Rémissa. Sa main lui fouille ses boules sécrétives. Sous sa paume, le membre du garçon se vide. Le jet, arqué, trouve le sable où chie le commis de boucherie. La cordelette du tablier tremble dans les extrémités. Le jet éclabousse brûlant le pied nu du commis, lequel, sa tête redressée, renifle une morphe en sa vie. Sa langue sort de sa bouche, dans le même temps qu'un étron-bouche sort de son cul. Le maître de foutré baise le torse riant de Rémissa. Le sexe tendu du commis attire au blanc le sable. L'étron reste fiché dans le cul. Le commis jette sa tête de côté. Il secoue ses reins, gémit, mord son épaule, pousse le vent à assécher son cul. Il s'aboule son fessier, l'étron balancé se plaque au coccyx. Un enfant, noir, nu, tire une mécanique sur le sable. Bidon de chêne monté sur bout, le commis lui jette une pièce devant ses pieds, tourne vers lui son fessier souillé. L'enfant lâche son jouet, il s'accroupit devant le fessier, il racle l'étron avec ses deux mains entrelacées. Le commis prend une autre pièce dans la poche de sa chemise ensanglantée. Il la jette par-dessus son épaule dans le sable. L'enfant met son pied dessus. L'étron glisse sur le sable, un autre truffé de menus os broyés sort du cul du commis. L'enfant, appuyant sa joue sur son genou, empoigne l'étron, le tire vers le sable, ouvre sa main sous le cul du commis, lequel pousse. La sueur délaie le sang de boucherie sur les rives du front crispé. L'enfant secoue sa main sur le cul, fait teinter ses dents. Le commis, son cul resserré, rafraîchi, se redresse, repousse du genou l'enfant, qui, par devant, lui saisit les pans de son jean, se reboutonne. L'enfant mâche la monnaie, essuie ses mains au mur du bordel. Le commis, ses lourdes fesses ensachées dans le jean, marche vers le mur souillé par les jets de Rémissa. Redresse sa tête vers la chambre. Rémissa, secouée par les décharges violentes du maître de foutré, plaque ses doigts écartés sur ses cuisses moites. La sueur circule dans sa toison noire. Les bras du maître de foutré enserrent son torse. La hanche du maître de foutré se vide, se remplit contre son bras. Le commis lèche la trace du jet sur le mur. Il se dresse sur ses orteils. Rémissa étire son sexe vers le bas jusqu'aux lèvres épanouies du commis. Une décharge plus vive du maître de foutré projette Rémissa en avant. Son gland touche les lèvres du commis.
lequel enveloppe le gland dans sa langue. Les cuisses de Rémissa tressaillent contre le rebord. Le maître de foutré tire Rémissa vers l'intérieur. Le commis appuie sa langue à l'empreinte sur le tout des cuisses de Rémissa. Le maître de foutré, son sexe patouillant dans le cul enfoutré de Rémissa, pousse, pied à pied, le garçon vers l'escalier, au bas duquel le commis, son tablier troussé, tordu dans la chemise échancrée, main aux hanches, bras cambrés, jambes écartées, sa lourde chevelure crépue semée de menus os, de lambeaux, de nerfs, de chair secouée, d'armes, hors de la braguette déboutonnée, son sexe violacé au blanc duquel pétille le sable. Le maître de foutré se désencule, pousse Rémissa dans l'escalier, le foutre coule sur les jambes du garçon. Rémissa, frissonnant, s'assied sur une marche, le torse, la tête tournée vers le mur, l'arête de la marche écartant sa face angulaire. Le commis, balançant son sexe dans sa main, pose le pied sur la première marche. Le maître de foutré essuie son sexe empoutré à son index recourbé. Le commis élève sa jambe, pose son pied sur la deuxième marche, courbe son torse vers son genou. Son sexe bardé rentre dans la braguette tirée par le mouvement de la cuisse. Avance sa main ensanglantée vers la fesse de Rémissa, saisit le gras de la fesse du garçon, le soulève, sa tête, yeux plissés, se renversant sur l'épaule, le palpe, fouille, dessous, tâte la masse sexuelle. Dans le même temps, il empoigne la chevelure tabac de Rémissa, baise le visage renversé du garçon sur la bouche à pleine lèvres cueillant les culs.